First time ko mag-snow. Of course, mag-snow angel ako. Lipad, Alora, lipad! Ilang hours to? 3 days, 2 nights, te. 3 days, 2 nights? First time ko mag-snow. Kaya, magsiski ako. At, sisemplang ako. Don't stand up! Don't stand up! I'm falling for you. First time ko mag-snow, of course, titikman ko. Nilapitan ko. Tinikman ko. Oh. Oh. First time ko mag-snow, of course, pagdadive ako. First time ko mag-snow, of course, makikipagbatuhan ako. Aso! First time ko mag-snow, of course, i-remind ko ang everybody na first time ko mag-snow. First time ko mag-snow. Siya reaction. First time ko mag-snow. Uy, hello, kamusta? Wala ka na sense, no? Bilin! First time ko mag-snow. Wala, congrats. Congrats sa'yo, be. Ba't sarcastic? Masayang masaya ako para sa'yo. Ang saya ko! Ate, first time na ako mag-snow. Hindi ko totoo, yung namura namang nagsikuan. Uy, first time. First time.